Ti Masakbayan. Ti napalabas, imadayo ni Bitina iti lugar da, tapno mailiwliwag na ti saam amarikriknana. Kastamat unay ti sakit tinakam ni Ronald, iti napasamak iti relasyon da kan ni Bitina. Anang itunda, iti pan nakadepres na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta iti alawas ang pauluan. Ti naikari, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ronald anak, rumwar kan, tamapan tayo jay syudad. Amangan matnusan pa anak kariing, tata. Nakariingin day jay, ngam no daduma, saan la sumungbat. Lukatan yulatan ti ruangan ti seled na, tata. Ma'am. Ronald anak. Ha? Awan ni Ronald dito'y seled na. Saan nyo ka di nakita rin mo ritay, tata? Saan, Baraok? Ay na, sa dino nga tan tinapnapanan na. Ala, padasan ta birokan, tata. Ngam no saan ta mabirokan? Agpatulong ta kadagiti kalugaran tayo. Ay, sapay kumata saan pa'y nga imadayo ti anak kaw. Ay kaasin taw no sa dino laditan ti baka dandanunan na. Amo kasyak ti pagsarsaritaan nyo ining, bebang. Ha? Wan, amok. Nabarto ka kidikalman. Isuasanan anaskan nga parupayo kanyak data. Kansaanan anaskan apagsaritaan nyo. Talaga mo't dito ang bruha. Napigsa ti suspit sana. Ay, madam, saan mo't anak kayo ti pagsarsaritaan may? Suspit sayo lang data. Ha? Ay, wan, madam. Ni Mambiti na ti pagsarsaritaan may. No, kumusta mo't nga tani ti ayan na ita? Ha? Ay, naragsak siguro Anya nga rod kat kinaykayat na matim matayo. Ang anya ka di timbagbagak idikalman, ha? Ay, kwa, madam. Na, di ka katawa, ineng. Ay, kwa nga min, madam. Nakunayaw, anapan nyo impod no ni Anton Tiriknayo ken kwa na. Ngam pinabainan na kayo laang. Iso nagbartek kayo. Anya? Amangan mo at no aramid mo lang dayta, ineng. Ay, siyak ti mang paneknek, madam. Pudno ti imbaga ni ineng. Anya? Talaga nga imbagayo ti kasjay. Wen, madam. Saan kayo madanagan? Saan may nga iwarwaras nga inlab kayo pa'y laang kini Anton? Anya? Narikos tayo amin ng asityo dito'y lugar tayo, Barok. Kam talaga di tayo nakita ni Ronald. Diyos ko. Sapay la kumata mabirokan tayon. Huno saan? Makalagip nga agsubli iti balayo. Anyan ti kastoy. Anyan ti napagpanunot ti anak ko. Ay, apay-apim manaw. Saan kayo amadanagan, tata? Aramidag amin akabalak. Tapno matulungan kayo. Tapno mabirukan tayo ni Ronald. Ay, jakon ka ba ilan ti agbiyahe? Tapno mapan ko kumabirukan, hindi ka bangibang nga ilay. Kumamang tayo iti kapulisan, tata. Barang isuda ti makatulong kada tayo. Wen Barawk, katagyaman naklauna iti tulong mo. Si kalaan nga hindi amo kapagpatulungan. Oh, agluluwa ka manin, friend. Jack maalilaw ti bagik, Cherry. Kasta unay ti iliw kun ka ni Ronald. Ha? Numalaglagip ko tinapasamak iti biyag ko. Nagdagsab ti riknak. Nagsakit. Gaputa saan natuloy ti kanlay sami ka ni Ronald. Kan makariknak iti gura ka ni Mami. Iso ti puon kan makagapu ti amin. Ala, punasam tigura iti kaunggam, Bettina. Oray kas di tinaramid ni Ma'am Celia. Inamlat na day chay. Ngamjak maliklikan ti bagi ka makarik na iti gura. Kaslasaan ko ngamin nga ina iti day jay nga aramidan na. Maawatan ka, friend. Ngam di ka pa ibalod iti gura kan sa amarikrik nam. Ag-move on ka. Kat mga barwanan ka.
Tapno masaganaam ti masakbayan. Apay nga may ka dito balay, Anton. Nakapagpanunot ka ka din. Ay ayaten na kadimot lang. Saan, Celia? Imayak, takayat ko adamagan kan ka. No adam mom iti panagpukaw ni Ronald. Anya, mapukpukaw ni Ronald ko na. Wine. Di nakpapasulan, Anton. Awan ti amok iti dayta. Siguradum lang, Celia. Tanumamwak nga dagayang pa kay naigam iti panagpukaw na. Agpinasin siya talaangan. Anya? Ngam no talaga nga awan ti amaw. Dispensarin nak iti umay ko dito'y balay mo, Madam Celia. Nangagmo ka din ti damag, bebang. Anya ka di dayta, ineng. Mapukpukaw ka nun ni Ronald. Kat, sa dinungay, tinapanan na. Dayta nga ron ti parikot ita, bebang. Sapay napukaw ka no ti limbong ti panunot na. Anya? Wan, bebang. Kasi nga ron. Ay, na-depress siguro. Gapo iti napasamak iti ayan-ayat da ni Ma'am Bettina. Wan ka no nga ron. Sipod na pasamak ti kasjay. Isu kanumet ti panakapukaw na iti limbong ti panunot na. Tata Anton, diyo kumabaybay ang tibagiyo. Diyo unay pampanunutan ni Ronald. Diyak mawatan ti riknak barok. Kasla na pukaw nga minin ti gaganay gayak. Hagapot adita paila na birukan ti anak ko. Saan kayo ang mapukawan itinamnama, tata? Inyuman kun kadag iti kapulisan. Tumulong dang agbirok. Ay, sapay lako ba nga raod? Tamabirukan dan ni Ronald iti kabiitan na panawain. Wan, tata. Awan imposible iti Diyos. Agawid akon ijay lugar mi, friend. Ay, panawan nakgaya man, friend. Pasensya kan friend no panawan kan. Narigat man para kanya. Ngam nabayagak nga minan dito eh. Maawatan ka, friend. Ngam pangaasim ko tadi nakliplipatan inton makaawid kan ijay lugariyo. Namnamaam date na, friend. Saan kanto ang malipatan? Iti kinabayag ko dito eh. Di kanto pa'y nalipatan. Sa bagay, amo ka na pudno ka agayam. Isa amang namnamaak, adinak tumalipatan. One friend, ikarik date na. Kat agan anad ka dito ya. Kanti ka na yun ko nga ibagakan ka. Ag-move on kan. Lipata mo'n tinapalabas. Kat sangwam ti agdama. One friend, agyaman ak unay kan ka. Madam Celia, kasla di na kayo inawawagan ni Ma'am Bettina. Tsaka mo iti day di babae. Linipat naksiguron. Saan mat siguro, madam? Amangan pa'y kit diya no nagkuyog dan iti da itchay a Ronald. Ay, saan, madam? Damag ko, di daam mo ti ayan ni Ronald itan. Dayta nga rood, amangan no nagkuyog dakin ni Bettina. Saan nga rod, madam? Gaputan na damag ko anapukaw ni Ronald ti limbong ti panunod na. Kitkilaat ang nagpukaw dito'y lugar tayo. Anya, nukasta, agbala ni Ronald. Wagin, madam. Ay na, naladaw kayo gaya man iti damag. Tiyak na damag dayta. Kunak ano saan akas ta tinapasamak kan ko na. Nga manyangay ka no ti makagapo. Naabak nga takano ti pakinakam na. Gapo iti saem anarik na. Sipod saan anatuloy ti kalaysada ken ni Ma'am Bettina. Anya? Anton, maladingitan na kitinapasamak ni Ronald. Apay nga imay ka manen, Celia. Tapno umay ko ibaga ti pan nakipagriknak itinapasamak kan kwa na.
Amom kadaya kas taunay tigurakan ka. Di kan kayat amakita. Ngam apay nga agkarasubli ka dito'y balay ka. Ha? No idi kat inayat ka, saan itan? Gaputa tumukno sa dilangit, tigurakan ka. Anya? Sika ti makagapaw, no apay anapukaw ti anak ko ti limbong ti panunot na. Gaputa linapdam ida iti panagkalaysada kini Betina. Naragsak da kumaitan. Oh, pasensya kan, Anton. Sana ka ba ilan apunasan da ita panagpasensyam ti saum amarikrik na akselya. Kat pangaasim, tadi ka nagpakpakita pa'y kanyak. Gaputad adda makarik na ak itigurakan ka. Mapukpukawan ako ni tinamnama, James Barok. Tata Anton, Sa dinungatan tinakadandanunan ni Ronald. Si bibiyag pa'y nga ta. mamati ak si bibag pa ni Ronald, tata. Iso na lang, tayo madayo. Madudugunay ti barukong ko, Barok. Gaputawan man la ti maramidag, tapno mabirukak ti anak ko. Tata, Amang ano basura laeng ti kankanin na. Amang ano matmaturog iti kalsada. Ket ti dakais, abang ano dangdangran dagiti natatangsit at tao. sapay kumatasan akasta, tata. Sa nabali, agluwasak, intun malpas ti panagmulak. Mapanak to ijay syudad, barang masalaw ko ijay. No sana mabirukan dagiti pulays. Mabirukan tapay nga ta, James Barok. Uwan, tata. Mabirukan tayo pa ni Ronald. Basol ni Celia daytoy. No saan ko mga mina nagbali naman naging bubukod, sana napasamak ti kastoy. Ala, tata. Punasan yu ti pungtot yu ni Madam Celia. Tapno saan anakarkaro at dumagsan, day tarik nayo. Kaslasaan kayo ang makaid na, Madam Celia. Ay, Apay ka di, Madam. pampanunutak ni Ronald. Napukaw nagayam ti limbong ti panunot na. Wen ka no nga rod, Madam. Kaasimot. Nasingpot a tao. Ang kasjay kit din tinagbanagan na. Tidakas na, siyak ti pabasulan ni Anton. Saan tayo ang mapabasol? No apay akasta ti ada iti panunot na, Madam. Gapo, takas jay ti inaramid yo. Ha, awan basol ko dita. Iso asaan asyak ti pabasulan da. Madlaw nga adda panagbuteng ni Madam iti napasamak ken ni Ronald. Ay, sigurado ang mabuting dayjay bebang. Taluar arigan. Talaga nga iso ti puoon ken makagaputi amin. Ineng, San ka di ahus to timbagak? No di nalinapdan ti kalay sa dagiti dua, naragsak damit kumaitan. Kan saan ana depress ni Ronald? ay, day tangarod ka. Iso talaga abasol ni Madam. No apay ngamin asaan ang nagpampanunot ni Madam. Jak Madam mo, iti deja ang Madam mo. Ah, Sa ita, agbutang. Di na ngamin pagkuriyan ti utak na ka. Pasig a kinatangsit ti amuna. Hello, friend. Kumusta ka mo di ta lugar yun? Kastoy, friend. Again enjoy iti basit a karinderya. Kan isapsapar ko ti agpaint. Talaga na usam ka nga agpinta niya. One friend, sipo da eskulak, pag-aayat kong ti agpinta. Iso agi matangak iti canvas, kan dagiti mausar iti panagpinta. Kat, anya nga iti ipinpintam ita, friend. Kalkalpas ti rice fields a painting ko, friend. Kat naidumduma ti prospect ko nga isaruno nga ipinta. Anya da ita, friend. Naidumduma, friend. Gaputa may sa ataong grasa ti prospect ko nga ipinta. Anya? One friend, diyak man mo. Ngam naginteresak iti dayja ataong grasa. Ngamin, nagamot ti rupa na. Tunggal rumuarak, kanayon ko ang makita iti may sa waiting shed. No saan ang nakaturog? Agtugtugaw.
No saan, agur urnong iti babasit abat bato. Kaasimat nga ro day tao, friend. Inikam ko man iti kanan na. Automatic dayta na, friend. Ngamjak lang amin maasitgan. Tanugamdak nga asitgan, pumanaw mat. Kasla kabutang na ti tao. Iso nga iba't batiklatan at timakan. Kan inikak pa'y itibado kan ulas. Ngam di namat inusar tibado nga intad ko kan na. Talaga siguro nga awan limbong ti panunot na, iso akasta. O sige, tainton free time ko. Baliwak to ti umawag kan ka, ha? Takitaag tuman, inton malpas mo, day ta painting mo. Ni, agbasbasa kayo mat iti pagiwarnak, tata. Wen baraw. Bareng adda makitak di tao'y ana ipablaak may papan iti anak ko abirbiro kag. Tata, Manwa bulan yung tinapalabas. Ngam di tayo pa'y nabirukan ni Ronald. Malagip ko lakit nga ron tinatagtagainap na iday. Nagtagtagainap, sakbay day dinatulag akalaysada idi kinibitina. anya? Da ka siguro day di apartaan. Jaklain kang kano. Takunak no gagangay laeng. Ay na, tata. Nairanran ala siguro day jay. Jak amo barok. Ayan yan. Sapay kumata dumting to ti may sangal daw. Amariingak nga dan ni Ronald dito'y balay. Hello, friend. Hello, friend. Kumusta? Nakitam ka din ti painting ko? Kan tiladawan jay tao nga in paint ko? One friend. Kat, anya ti makunam? Mayat kadimat lang ti painting ko? Friend, saan nga agkamali? Amok launay jay impintam a tao. Anya? One friend, di nak maalilaw ti panagkita. Ti tao nga ibagbagam kat ni Ronald. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas ang napauluan. Ti naikari. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo, TMTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.